Tala fatua wa tamua mai Samoa e nei fo itula. Wa amata ona sele fanua ngā lua e o fioanga I faleata vai usu ma vai nganga na toe whaafo I il malo I silia ma le tausanga tuluai. Taimi nei whai ngā malo fo o le fas o le whai pule mai le tu malo faleata lea ua aveai ma minista o le ele le fionga le tinu uso o Yellow Wayne Farm. Peta o le wangi ai nei le talo sanga le tu malo wa ana lofi fo ila tau numero tasi e toe whaafo I atu o lato ele o iei tutonu ele o le malo. Na whalawa I tele tau sanga le whaipule le tu malo ana lofi tasi. Feso la I ile palmene o Samoa o whaatang nolang talo le tupi whaaso soa o le lua whelua tasi lua o lua. Ma le toe whaafo I atu le o le lua se lau lima sifu eko ele o flea siu o lo oi whanua o le malo. Sa no feso la I o mana o mia lau whanua o ta ue lua ona o la ititi ele o flea siu ua iai. O le pui mai o whanua whaalenga nua Samoa stasi le nao mata au puna abe iai le langolango o le whionga le whanamia fia me nao mi mta afa a o whina o mai le suia o le malo mai manu malo mai nei. O le talo le whaipule wa analo fitasi le sunga so lai ia toi whaafo ia tu le lua se lau lima sfulu e kau whanua o whalea siu mai le malo. Ua tapuni ai nei wa alele malanga mai Amerika Samoa mōng tātou tunu uina uwha amao niele iai o le tangata wa afia Ina siang o le COVID il territory. Tala mai tutuila o ta uai o le tangata wa afia sa no fubava ai estasi for talmalo wa tofa mo nei lava fa moe. Mai o tuli mata ia pe fo I vainga fa apitoe fa yesu enga. I totonu le se fulu waso. Le ana mawane ai le mau o le totasi o le siria le fa se fulu tangata na ta afia mo le quarantine. Ela o yesu langa popole il siria lua se la wiso lo no fubava ai fo I le isfal talimalo. Peita o alo pui nga malu tau fiaim fumlanga inga waa mai tutuila ili teimine mo Samoa. Peita o Samoa la vai alo solonga leipean tau manga ele ai se tasi wa fia. O le vai so fo le o fo e fa yele tuinga tele le tunu mo tangata umane ia fa sopolia ma fa nga ia tui nei mau. Le umalo la to wanga ile masina fo ma le masina o te sema. O tau sangaina ainga e te tau ona tau sa ia mumu e loa atua I le awala o lo o iei tangata mana o mia tui pui o le COVID. O le whaamano lo po le whaamutai o le ngalue le whailau tu se le fono o le whaitu la fono a Samoa tia krematua lau le lei o le whaiunga tuta o tasi lava le nā le fonfetalai o le mota li o papali I te eo maspa. O le whaiunga o le vai aso na nafi lea nā ngia mai e u whaamalo lo le whailau tusi. Ele mawaso tanga male fonga fetalai peita ina fa malolo le tu mawai fa lau tusi a o fa ia iso enga mataria fo isona finangalo le tusi le fonga fetalai mafua ia lana fa ai unga fai o le fa lau tusi ia tia fa malolo le tu mau fa tasi lava malelo ia sili le sa tu ia le multa ia o ta ia fa tino ia nga renga peita ina fa ia fa ta o le fionga le palmia fia me na o mimta afa ma fa te ai le lo ia sili ai tofi sua helene e tau avea le tofinga. Peita e safa atatai le fonfetalai se taliatu le whailau tusi, ma uangia mai e nei lana whai unga o le whaamuta. O le avanoa le nei, mai sa tau avea mai ai lea tiute e le sui whailau tusi. Mai lemal palmene Samoa le Australian na fin whaato atau nu wai whainga palota Samoa i se to afile mutal mai le soiva o Aprila. O sili ai male lima masina o fina o se tau nunga wha altu la fono. E pe un taati ai nei. Le toe fo ia to le HRPP e tangi wha amsinonga o loka la to I fafo ma le wha atau to ina pe tai. E o ina sa te ena malo se le HRPP wha atau to o la to e se fonga fetalai e le wha atau to ina e le au le malo. Ai o to I ula wa iai. Ma wa wai umalawa I lunga tai to lima e wha atau to e le fonga fetalai o iei nei. E lei nisi tau o manga le fono na whaia le umana le whaatautonga ma ua vatu iai la tau tala o tupe whai tau whai ungo le vai aso mo le toe whaawa wina o le fono le palmene lo na sulfitu I le asonga fua o iluma. E umana le fono le stofi o la unga le fionga toe sulu Cedric mai a ana. Ta ua mai tonu le fono o le aso solo lava e le mea ua iai la unga ma soa toi lo maisi la unga whaatau po sfu balu a le tuo ngai. E le tau mate pepa si ai lava tala I tupele sfrailo le vai sa fau. O tali malo ai nei le tu malo no tofanga talu mai le tai au na wa ai e lana fionga le palemia o le sa fa apito le tu malo le fionga fia mena o mi mata afa. Ua tatai fa alo masani ai
o loa whaaleanga nuu o le o au ngangana ua mawalu ngai le so le tu malo. I ona tupu mai e ai o tamali i whaapele i tu malo e tali whaaloalo il taunu watu o le whionga le pālemia. E momoli se whaafutai le langolango alona i tu malo le tula i mai ai e taita i le malo fōua Samoa ua iei nei. O le toa mai ai nei o ngase a malo o le tunu una iai. Ina wāloa i ai seitu e angaia le pālemene lona sufitu. Ua whaato a alo atu ai loa, le whionga tumaita i pālemia e tau au atu se whaalo alo i lona i tu malo e alai whaalo longa māsani. O me tamtanga le tu malo whaapea Samoa i lana whionga i sao whaapito, na ua tula i mai e uli le sao Samoa, mo le se 5 tausanga. O ana fuafuanga alu alu mamawa e au fiaile se itia le also i fuanga o asa uma i on tangata anu. O leo o le whionga i pālemia i lona i tu malo i le so, o se whaafta i atu le whaea ea ai o le langolango. O le tofi pālemia o Samoa, na la te le wha se fulu o umia le tu malo o le pā, le ua se ea nei le tu malo o lo tofanga. O le mana ongo le whaatua i le tu Samoa o tasi, o le whaamuta ai le tailua no fo inga, a le whaipule e tula i mai tofi ngā pālemia. E o mai nei le oi loa tonu se whaai unga le whionga le whafonga whetalai o le mota, li o papali i ta e uma se pā. Whaatau i le whaipule o le tu malo sa whatalua, le ana o fia i tutono le sfulu valo o whaipule whaatauto le HRPP ana nafi. E pēna whaamanino mai le whaamsinonga na tangi ai palu sa lue whaapo le lua whaasanga le whaipule manu malo. Mo le tu malo whai ngā pāloto sa whata numera lua. Sa whai se malienga i le ba o le na tangi ma le na te e na ia whaamawai le sa te te e i le tofi. Sa manu malo ai i le whai ngā pālota. Ma whaaui ai i tua talo sanga tangi ma talo sanga te te. O nisu ai ai mo le malienga e ma whai ai i la ua umo o na toi alo e sa ili se fina ngalo le tu malo le whai ngā pālota lai titi. O tu ina atu le ripoti le whionga le whunga whetalai mo sana fina ngalo. Po o iaini au wala tau whaavalea i le nā malienga. O awa tamua nā mai Samoa nei po i tu la manu ia tu e ngau le nei aso.